Tamil industry along non kevangji Thalapathy 67 labangso alam arjan a promotional video mate promo video itum YouTube along nangklang-etlo. Labangso a video YouTube along paklang, trailer ta pupe, teaser ta pupe. Laso apotsi labangso video aphan kipu abangke promo mate promotional video. Labangso a promotional video along kepaklang an a visual abangke ahokpet a film along mo ponji pu abangke itum mathadun nangne. Athema laso aphrang Vikram a film along sitame a promotional a video abangke lapuson a visual isivet si nangpaklanglo. Bonsitame lahai a visual abangke itum Vikram alam arjan vek along abangke theklongle. Lasi Vikram lapen Leo a promotional video a visual abangke kachohoman si ke-ong. Labangso a video pen Lokesh Kanagaraj abang itum aphan penang an nangkethan kepachini ason do. Mate nangkethan kepachini kangtung ason do. Lasi labangso a promo a video pen itum kachinidam ateng abang pulotangte Thalapathy Vijay abang labangso Leo pu alam arjan along abangke a character abangke akeme ta do mate akeheno ta do. Athema itum labangso a promo along sitame itum aphan Lokesh Kanagaraj abang nangpaklanglo chocolate melting mate chocolate alang kepangjir kedung lapen adunthu abangke ingchin alangsi kepangjir. Alam arjan mate Leo alam arjan along Vijay Thalapathy le inutvet pusitame a character hini dokokpo. Isi abangke chocolate ason kedokjok kachingki mesen lapen isi abangke bahari agunda katangnak asonsi labangso Leo alam arjan along Thalapathy Vijay a character abangke dopo. Labangso Leo pu alam arjan a title mate alam arjan amen kipi along amen nangpaklang ahut pusitame dak ser aplang si nangpaklang. Bonsitame labangso a ser aplang ke ser aplang binong kali. Athe labangso a ser aplang aphan ke isi ketom chot. Arlo abangke chocolate si kedo. Lasi labangso Leo pu alam arjan along Vijay Thalapathy a character abangke athak le gunda pik ingtang oi pusitame arlo abangke chocolate ason dokjok chingki mepikji. Nanglitum kadokave sitame lapuson a chocolate abangke cholong puta hailo. Lasi laso a chocolate a character abangke nanglitum ta chinipo. Lasi Vijay Thalapathy a character lapuson a promotional video along pen nangka-reveal abangke nening dokkhaklo. Athak le bloody fellow sita aning arlo abangke very sweet. Lokesh Kanagaraj kasemar alam arjan aphan an abangke Lokesh Kanagaraj aphan aning kedokpikpik mate a fans atum alangphan LCU si pu mate Lokesh Cinematic Universe pusi pu. Labangso LCU abangke Lokesh a fans atum si labangso alam arjan atum aphan ke-irlo. Bonsitame Lokesh Kanagaraj abang ta aphi abangke LCU pu che-accept detlo. Labangso Leo alam arjan ta Kaithi Vikram along a sequel pinak tahai. Athe penang an a scene abangke Vikram along pen kachemelai ta do. Labangso Leo a promotional video along Vijay Thalapathy a dialogue abang isivet, bloody sweet. Lasi labangso Leo pu alam arjan along ilitum Sanjay Dutt aphan sitame cameo a role thekpon longji. Lasi Sanjay Dutt sitame labangso alam arjan along pensi Tamil industry along kelutdunji mate kelutdun kepangchengji pusi news along chethan. Lasi labangso alam arjan ka-release ji a date abangke confirm etlo, 19 October 2023. Mate pining aningkan si labangso alam Leo pu alam arjan abangke nangklangpo. Lasi neke kelangdunji aphan excited lo, chesik ding si dolo. Lasi nangtum koson ma langdun ingtung ma langdun ingtung tema neliphan comment along nangthan ik tha.